Aza Shalom awnanopa nata a daihti phapa maniah pietuhpa Abeipa hnohta alyna bie reih ta, he hawhta daihti phapa maniah paraotuh thiehpa Shalom awnanopa nôpaw Tawchô liata alyna bie a reih. Ama chairman ta a vaw reih hapa hawhna khata, he tlâh ta awh sie cha, chakaona nei la zy ama pie lai thei bâ aw ngaita. Chavâta chata, bie hmeiseih ta, chôta reih awpa, a pha ta pahno ta, cha cha he vaw pasa sila. Hmeiseih chai liata cha, Senior Executive Secretary vaw châ awpa neina kha, zy he liata, ama vaw châ neina kha, Senior Secretary châpa ta Assembly a tu tu chai aw, ama tlô tu chai awpa. Neina kha ta Assembly kha vaw hawpa aw lei vei ta. Chata zy he liana kha, ngiapâna ta, Shalom awnanopa kha vaw phuh ha ta, ama na tlô aw ei tahpa ta, kaw tlô ei ta nôpaw no kha, a vaw committee ta, mo phu ngâsâ ta, ne phei aw kha, ama chô ta vaw khei lei vei ta, cha cha mo la ku nei va châ sala, kha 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 zy u châpa hawhta, pachâpa ta, kha ku kha, Assembly kha, Shalom liata vaw tlô pi ta, pôhkhana vâ aw thei aw khei ma, ECM ta CCM chô vaw ta ngâ nei kha ta, kha ku cha vaw aw thei leipa ta. Eden Thailand kha ta hnei bie sie hi pi ta vaw aw thei hi leipa ta. Zâ kô, a ta kô, college rai liana kha ta, a thu theipa châ ta, ama vaw la ngâsâ. Cha nei chata tahmâ nei he pôhkhana pa cha, reipazy la ma khi ta ma pôhkha, ama fina ma kha kha reipazy la ma châ ta, phei phapa he, rairuna pa zy chata vaw aw tao ta, chavâta chata, kha rairuna pa kha chata la ma ta, a pôhkhana pa kha cha, Ephesi châ 2 liata ama hmô ta, tina tei rai ta, ama tei la ei aw kha na, keimo ta cha, eima maohphaona cha, he daihti he na leadership, leader ama châna pa, pastor zy ama châ zy ama châna pa, chaluna daihti, palâsana daihti, a pôhkhana a khei ama châna pa, palâsana daihti kha châ tahpa kha, ta za, hmeiseih chai ta vaw reih khei ta, chavâta chata, râh zypa liata, Africa liata chakao chhao zy na ta, AKF liata aw zy chhao zy na ta, Africa liata chakao chhao zy na ta, chata North East India liata ama aw daihti zy, ama aw dei liata moderator na ta, Senior Executive Secretary and Principal, MTC a châ ta, vaw chakao chhao zy, nama thlah châ, buna zy vâta, alyna bie ama châ kha. Bie ta a rao, a tahpa châ khiahta cha, atahmâ nei he Biehrai miakina pa, chief translator rai kha, hriapazao ta, patlô, khairupa pi ta, chata checking committee no ta, ana mei khi vei, ama he bie nei bie thôh ta, vaw aw bâ ta, cha cha, Mara hâta liana he ta, a bie ta maniah bu sa patlô thei, ama hnabeiseih. Chakhai tawh chata Shillong lâ zu khi aw pi ta, Shillong liana chata, kho liata khô aw ei ta, proof reading zy hnei aw pi ta, a bie ta a rao a tahpa châ khiahta cha, hâ kô lâ liana cha, Biehrai miakina a thiehpa, a vaw pua thei bâ na ta, eima hnabeiseih. Cha cha ta thlah châ thata maniah nama bu aw ta, ama châ hawhpa. Shillong lâ zu ta proof reading zy tao awpa ta, tahmâ deita patlô tei liana cha, keima nata machâpa chi he cha nata, machâ MC pa bei, keimo pathôh châ aw pi ta. Mei pathituhpa, checking committee liana he ta, pastor no hluh vei pi ta, nei dei kha cha machâ no panei, Mara reih a thaipa no, vaw tlôpa, vaw rupa pi ta, mei cha a Mara reih lâta maniah mei khi la ma awpa. Biehrai he reih, cha pho reih hmâpa ta, khazia ta za phuh na pa a châ hra vâta ta, Mara reih ta khi ta ma phei sila pha chai ta kha, Mara reih thai vei no kha, cha liana chata maniah ama hria khi pa kha, a vaw peimawh pa a châ. Atahmâ nei ta, ama mei pathina pa, tlâ pi cha he ta châ. Mao zy khô pi ta, mao va hluhpi vaw aw ta, hla nei ta cha, mao reih thai châ vei. Ama vaw tu tao nei, atahmâ ta computer aw bâ lei ta. Ama ku ta reih ha ti ta, chakhai tawh clerk no kha ta typewriter liana kha ta chu hi ta, chakhai tawh chata zu hi ta, Tahmâ dei computer châ liata press a ha ta ama pazia daihti kha châ ta, kha kha Bangalore Kolkata liata pazia hi ta. Chata tao daihti châ vâ kha ta mo kha aw lei thai kha a vaw châ vei. Chavâta kha mo kha tahmâ lei ta cha, ama coffin kha khai ha mo zy kha. Chatawhcha chata pali dâh dei leipa, pali zia dei leipa, a rakha ta vaw aw ta, cha chu cha ama padei khai ha. Chadei châ hi leipa ta, a sentence a bie tlâ paphituhpa, nei vâ chhi thai leipa, Mara reih châ ta nei vâ chhi thai leipa hluhpi vaw aw ta, cha chu cha a sentence a bie tlâ pachhei leipa nata, nei vâ a chhi vei aw kha ta eima tao. He tahmâ lei ta, sâkha 1952 liata ama papuapa Erickson he cha, pastor nôpi hmâ ta, maihsa ama kia chôta, ama reih ha tyh leipa cha, reichhiena vâ a no tahpa, Biehrai Mara reih châ ta reichhiena vâ no tahpa kha a vaw châ. Tahmâ ta vaw pu liana deikua cha, kha ta reichhie awpa kha vaw aw tuh khu aw vei. Chata tahmâ lei ta Mara reih thiehpa H. Baina awpa zy, a hnaipa liata, chakhai nata, a paphipa liata, a ta, a vei no, paphisa vei no liata, lu khu tuna pa zy, chakhai tawhta E a paphipa E ta awpa liata, e vaw baipa kha zy kha, ama tao lai khai. Aw cha hawh chata, vaw mei pi ta, vaw mei lai pi ta. A biepa ta, a rao ta kei ta cha, a vaw pu ti ta cha, reih a no vei awpa, nei vâ a chhi vei awpa. A theology lâ mo la kô nei vâ châ leipa ta, a Mara reih ta liata ta cha, nei vâ a chhi kha ba awpa, a hnei thai awpa awpa kha ta tahmâ lei cha, eima vaw tao. Thlahchhâ mei pu aw ei chi ta, a kô liata, a vaw pu theina ta, atakô chu liana heta press lâ cha pie thei ha sala ta pachâ pi ta nei deikua cha, chu aw ka rai ma sa vâ ta vaw pu hmeiseihna cha, ha kô lâ châ thei aw, ha kô lâ aw, bie sia, a bie ta a rao ta kei ta cha, ha kô assembly liata, release pa thei châ sala ta, ma chhi leipa, na cha châ ta ra. Cha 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 thlahchhâ nama bu aw ta, ma châ haw. Chakhai tawhta, eima nô Vâneidyu kha, SIM Taiwan liata tahmâ lei he, SIM Taiwan director ta, chakô ngâ ta. A tlâ ta ma aw kei cha, kei chu October thlapa chhâ lâ liana cha, Taiwan lâ cha, vaw ra ta. Mission chakôna liata, la hria hi awpa ta tahmâ lei cha, ma va tao tei ngâ lei cha. Taiwan râh he maluh, lakh 230, million 830 ama awnapa râh châ ei ta. Chata, khihpi lâ liana cha Krizyhpa 100 liata, pahrâ rachhôh ama awnapa khihpi zy aw lai ta, cha hla thu bia ama awnapa chu aw lai ta. Pheitlâh lâ deikua cha Krizyhpa hluhmâ lei vei ta 100 liata panei, pathôh ta. Chazy hmâ ta ama aw leinapa râh ama châ cha. Chavâta Taiwan tawhta missionary tyh papuanapa rai hrei ta aw nei no ta. Chadei châ leipa ta khizaw râh nei tawhta Taiwan lâ ta missionary tyhnapa rai chhao hrei ta, khizaw râh nei tawhta Taiwan râh lâ vaw pie ta missionary chakô ngâ hluhpi chhao ama aw ra. A tlâ ta aw sila kei va tlô thei vâ châ kei ta cha. Cha a phi lâ châ ta, râh nei lâ tawhta, Taiwan lâ ta missionary vaw tao papua ta, SIM chakôna pie liata cha, cha no hei hu vei lâ kha, a phi coordinator lâ châ ta ma, ano phei aw ei cha cha, ama pachâ ngâ vâ ta, ama tao ngâ vâ cha. Aw cha cha, ama sylpa, a bie ta mania pu sala, he lâ ta chakôna aw cha, châ ta. A tlâ ta ma aw châ kei cha September thlapa thla hipa, 28 lâ hi cha, Shillong lâ cha, zu sila, proof reading cha, za tu aw cha, ama pachâ ngâ nei cha. Chadei châ leipa ta, a za liata nama thlahchhâna a châ vaw haw kheipa hi vei cha. Râh zypa chakôna raihria liana heta, a bie ta mania pu ta, kô nei kô nei liata râh nei râh nei liata vaw chakô lai pi ta. Taiwan râh liata chakô nei kei cha, a vaw ru vei châ ei ta, pangiasa a chi. Ama râh a hmia rupa châ ei ta, Japan no Taiwan no zy cha. A tlâ liata theina la, a pina ta ka hnei ne, a ni hnei ne, khâ ma ka zy chi nge, a tah pao ta châ ei ta, Cha no hro liata thâtihpha chheina awpa cha rairuna so châ ta. Cha chu chata Khazoh ta Taiwan liata a châ haipa zy, papua lâ ma ta, awnanopa chu papua lâ ma ta. A rairuna so chakaona vâ, cha cha ta thlahchhâ liana mo vei chai awpa ta ama châ aw. Atahmâ deita, China nata Taiwan deikua liata bie nata thâ awpa he, ama nô vâ nô nô va hria hri ta, cha hawh chata chia chhipa, muru la châ hri via, chia vaw chhipa cha aw tawh ta, tahpa ta, ana vaw chei. Cha liata ama nô vâ nô nô ta, ama awnanopa châpa kha reih a vaw reih cha, cha kha China ta maniah vaw tao thei ha kei cha, maniah vaw ka ka la ta thai châ lei aw ta. Cha vâ cha maniah vaw ka sala, thifa ta maniah thai ha kei cha tlâ thi cha ma a tah na ta. Vârâh lâ kei tei tlâ châ ta. Ano deikua cha Khazoh ta thi ta maniah ru vâ lei kei ta. Thi aw chu a vaw ru ngâsâ na, tahpa ta na châ aw vei cha vaw chata, chi ngâsâ ta châ hri via, tahpa kha ta na vaw chei ta. Chata, ano deikua cha adona rai rai cha pha vei ta, Ukraine liata zy, Myanmar liata zy, chavâta, adona châ ta, Taiwan nata China deikua liata adona aw lâ ma thei nawpa chu ta, thlahchhâ liana mo vei awpa ta ama châ aw. Vaw cha cha, keima lâ tawhta, lâ bie reina nata bie hniachhipa, a vaw reih theipa châ sala. Atazâ he râh zypa, lâ châ he ta pakhao za châ ta. Atazâ ta, ama biepiu deikua cha, u lâ ta mission field a châ lei aw ta, home mission a châ. He Mara liata mission. Mara liata mission ama chakaona pa. Mara râh liata ama mission. Mara râh liata kheihta ma mission ama chakao. Mara râh liata Krista chakaona rai kheihta ma ama hria. Kheihta ma ama patlei thei aw, tah lâ châ a hipa ta, home mission lâ châ ta pazâ cha, ama reih awpa, reih ma chô châ aw. MTC lâ tawhta, he pachutuhpa pathôh, tazâ he, mania vaw pakhao khi ta, âmo he, a kha kha ta ta introduction cha vaw pie sala, ngiachhie ta, ta te chua be he cha ka ba vaw du la. Kha vaw du te cha. Ano he, Biehrai Pareipa, Old Testament Biehrai Pareipa liata, MTh, tahmâ nata ama hnei chhuahpa châ cha. Biehrai Pareipa he Mara liana heta vaw aw hluh pi ta, kei he Biehrai Pareipa chu ro cha vaw châ ta, ama ta kei he châ pi ta, chatainá ta ama he Biehrai Pareipa liata, zâ he theta liata, Old Testament liata, Aizawl Theological College tawhta, MTh a vaw pachâ châ ta, chavâta Biehrai Pareipa pachu awpa ta, atahmâ nata he, liata, MTC liata, pachu ngâpa a châ, cha cha, ta, kha contractual ama tah kha ta mei ama châ, a chakao cha. Cha khai tawhta, Father J. Watson. Ano aw chua bei kha college pai châ ta, Watson he pai pi châ ta, pahlei khai chi ta, ama he BD vaw patlô ta, atahmâ nata he, Mara Theological College liana kho ta guest lecturer rai hria ngâpa a châ. BD Serampore College liata BD level tawh heta cha, BMis zy, BTh zy, certificate zy, diploma zy, zu thei awpa ta pachâpa ama châ. Khatla C. Jonathan. Ano he Bazar Local Church tawhta pachâ ta, ano khai chi ama aw cha, he pai pi Bazar liana khi aw ta ano chu he BD a vaw pachâ chi khapa châ ta, Mara Theological College liata guest lecturer a hria ngâpa châ ta. Tazâ vaw khao, nia vaw khao lai ta, ma lo ngâsâ. Khatla pha ngâsâpa, dei ngâsâpa châ ei ta, promising, ma awnano châta nata, hmela ta Mara châta, chhituhpa a kua châ lai awpa na, pastor phapa a kua châ lai awpa na, mei keipa ma pahawhpa zy nama châ tahpa, tazâ he, ei vaw reipa khei ra. Chata, ama vaw taona râh cha, ei hawhta vaw châ aw ta. Pakha ta, Jonathan ta, Samuel pakhana, bie 12 na châ 1 nata châ 5 ta. Samuel pakhana, Biehrai Hynneina châ 120 taih vaw reih aw ta. Cha thai tawhta Watson ta, Thâtihzy rona, Chronicles nona, Thâtihzy rona nona, Biehrai Hynne 9, châ 6 tawh châ 7 taih, châ 7-na pa Khazohpa lôpa châ khiah châ 6 tawh châ 7 taih tlâ châ sala. Thâtihzy rona nona, Biehrai Hynne 9 châ 6 châ 7 taih vaw reih aw ta. Cha thai tawh chata, chhuah pei ta, thlahchhâna a vaw hnei aw, ama pathao tei liata heta, vâ dei hai sala, chata pakha kha ta ama tao awpa kha, ama tao lymâ awpa châ. Biehrai Pathaihpa reina nata nathliena ei tua sila. A sâkhana liata a reih awpa cha, Samuel châbu sâkhana, bo 12, châ 1-na tawhta châ 5 châna taih a châ. Samuel sâkhana, bo 12, châ 1-na tawhta châ 5 châna taih. Tahmâ reih awpa thao sila. Samuel chata Izarei mo zydua hnohta, Ei hnohta bie nama reihpa zydua cha a pyh na ta, abei awpa cha chataopa ei, a na ta. Atahmâ he abeipa chata pachhih thei ta, kei cha machâpa ta ei luhzy chhao paw haw ta, ei sawchapawpazy cha nama hnohta y ei ta, ei thyu dyu tawhta atahmâ taihta chachhih thei ei na ta, he liana heta y na ta, Abeipa hmiakô nata a sathawthupa hmiakô liana heta na reipasi pasua teh u. Ahy viachao tôpa ma ei chhu beih tlyh? Ahy alâ e ei chhu tlyh? Ahy e ei dô haw tlyh? Ahy e ei tao la tlyh? Ei mo pachâ awpa ta ahy tawhta e ryhruna hmo ei la beih tlyh? Ei cha thôkhai aw ei, tah ta. Âmo chata, Maniah dô beih leipa chi ta, maniah tao la beih hra va chi. Ahy ku tawhta hmahta a do leipa ta la beih va chi, tah ei ta. Ano chata ama hnohta, Ei ku liana heta khâpa hmahta a do leipa hmô vei ei chi, tahpa atanoh he Abeipa cha nâmo liata a pahnotuhpa a châ. A sathawthupa chhao cha a pahnotuhpa a châ, tah ta. Âmo chata, Ano cha a pahnotuhpa a châ, tah ei ta. Khazohpa bie pathaihpa reina nata nathliena ei hnei aw. Thâtihzy rona sânona, bo 19, châ 6 tawhta châ 7 chhâna taih. Thâtihzy rona sânona, bo 19, châ 6 tawhta châ 7 chhâna taih. Ryureituhpazy hnohta chata, Nama hmotaopa cha pakhâ ta ta pachâ ta tao teh u. Chyhsa châta ryureipa châ leipa ei chi ta, Abeipa châta tlao châ tlôh ta. Ryurei miah chata nama hnohta a hlao lymâ. Chavâta Abeipa chi u la, a sosi ngaitapa ta tao teh u. Abeipa eima Khazohpa liana chata, hmo paraona nata hmiamona nata lymâ lanazy y vei, tah ta. Abeipa ta Biehrai Pathaihpa eima vaw reih tahpa kha eima zydua châta byhnâ maniah pie mawh sy. Amen. Amen. Abeipa hmiakô liata thlahchhâ sa aw. Abeipa eima Paw, eima Khazoh, eima za riethei a phaohpa, a su ta Khazohpa châ zy la, a cha za nawpa zawpizy, nâma châ sy khao la, palôhruzy maniah pie zy la, nâma châ sy na daihti phapa maniah piepa châ leipa khao pi la, a hmiatua ta eima Beichhih Zisu Krista moh ta na bie eima kaw reih. Abeipa eima Khazoh, na bie za hmotaopa thei la, eima phei zy châ la, bie o kheipa châ la, eima hlona a châ, Abeipa cha hawh za la, ta za na bie hmeiseihpa, nathlie thei awpa la daihti phapa maniah pie heih va zy la, alyna bie eima kaw reih chalei, Abeipa ta za na bie tana a reih tua, Reverend Doctor Naiawphaichai, a bie reih nawpa liata, Abeipa na sathawthuna nata, na Thlahpa Pathaihpa cha hawhpa a thei va la, hiapa pi la, Abeipa ngiachhie ngaita a pakana palei, nâma la, a pachâ panona zy, nâ byhnâ pie la, Abeipa he su liata vyna zy pie, Abeipa a di theipa he ti cha o awpa la, nâ byhnâ a pachâ sa awpa la, ngiachhie ku vaw do pie la, Abeipa cha dei khao la, keimo a nathlie tua zydua châ pi, eima zâna pathipalôh zy, maniah pahy va la, na bie pahno thei awpa la, pathipalôh zy na dei khao a thei la, he su lia vei no zy he, a sie pakipa y leipa bie la, moleina a hneipazy sy eima châ. Ngiachhie ngaitapa Abeipa, na reithai hmâ eima vaw sa hawpazy, na bie patheipa eima nathlie hawpazy, Abeipa na bie tana eima nathlie awpazy, hmâ vârâh thie maniah a pahno chanei ei la. Nâma pahno pasipa lia Abeipa maniah baotuhpa châ thei nawpa ta, nâ byhnâ a châ pachâ sa beih mâ. Eima daihti eima hmâpazy zydua na ngiachhietuhpa Pathaih lia vaw sa ngei cha, alyna bie reih chô la eima pie che, Zisu Krista moh eima cha kaw hia. Amen. Châta ta Vasang Jonathan eima cha vaw ngâsâ. Home Mission, Mara râh liata chakao awpa ta, mission raihria awpa ta, peimawh chaipa strategy ama taona zy awpa lymâ reipa cha, pakah ta reipa hlâta, hreizie ta ei taopa ta, chakao awpa na châ tahpa, a hreipa zydua la, a za reipa zydua la, nama mo thai hapa chôta, Krista kheizie hawhta, Krista hreizie hawhta hreipa ta, he Mara liana heta chakaona rai ama hria thei awpa a châ tahpa, nama bie khih khiahta cha, cha cha a daihpa châ. Khazia ma Home Mission Mara liana heta bu, Mara râh liata ngiapâ leipa, Krizyhpa hluhpi ma, sônôpazy, sawhkhâ raihriapazy, force lâ châpazy, su palipazy, Krizyhpa hluhpi Mara liata ama y. Chano cha Hindi Christian Ministry, Christian Hindi Ministry tah pi ta, âmo cha thâtih pha pachheisa ta ro pi ta, âmo cha ama pakah ta pachhei châ aw ei ta. Keimo ta za la haw khapazy khapa no ti kei cha, kha no tho liata, ama hreizie nei châta, ama hmeituhpa ta, thâtih pha chhei awpa ama châ zy, maniah ama chu ngâ kaw, maniah ama mei ngâ kaw. He, ama ngiapâpa he, Mara râh ta ama ngiapâpazy ta ngiapâ tlâh la châ ama châ lei ma, tahpa ta na, keimo hrei ta maniah ama chu ngâ kaw tahpa, ama pahnei awpa peimawh kaw. Cha dei cha he leipa ta, Mara liana heta ta ama hnei he, sahma nata, parithipa, na nei nei pi a, Solomon liana chô he ama châ ro, Paw fatlia vei vâ ama tah no, nata, fatlia no, a hluhpi a chhao ei ngai khao ei. Chano ama ngaikheina su cha ama pahnei kha. Chano hro liana chata kheihta ma ama chakao. Chano hro liana chakao awpa chhao cha pakah ta reipa hlâta, hreizie nei châna hmeituhpa khata, a kha, a vaw tlô vei he. Sahma nata theihna a hluhpa vâna heta nata, pôhpazao kheihta ta na taona vâna heta châ palei leipa ta, thi vei he hluhpi Mara liata y pi ta, cha hro liana chata chakao no châ palei leipa ta thi vei he, vaw hluh he pi ta, chavâta Mara râh liana heta, ama population chapaw ta, manu chapaw ta liana heta, nôhni ama hluh ngâsâ pa, nôhni chhei leipa, nô lai pho a châ pa, a vaw a khao leipa, ama ta a pho no a ku khi pa, vaw hluh ngâsâ pa. Chano hro liana chata, chano za, nata, cha hawhpa, Mara râh liata nôhni ama vaw hluh leina pa, kheihta ma ama tao. Chakao no lâta chakao awpa kha a hluhpi a vaw. Cha dei châ he vei, Home Mission ama chakaona awpa peimawh ngâsâpa cha, eima sawhkhâna, Mizoram sawhkhâ department châ ra sala, eima council sawhkhâ châ ra sala, Khazoh khei hawhta ru ama reih ma, Khazoh khei hawhta ama pie khei ma. Cha cha eima Home Mission rai ngâsâpa kha a vaw châ. Sawhkhâ raihria, centre sawhkhâ, centre sawhkhâ department, Mizoram sawhkhâ department, nata, council department, sawhkhâ raihria no ta, Khazoh kheizie hawhta sawhkhâ rai ama hria ma. Cha cha Home Mission ama chakaona pa kha a vaw châ he. Contractor no ta, Mara liata contract a hria no, contractor no ta, Khazoh kheizie hawhta contract rai ama hria ma. Cha cha ama chakaona ma kha. VC no ta, Khazoh kheizie hawhta VC rai ama hria ma, khiahta ama reih ma. NGO no, Khazoh kheizie hawhta, Pao ama chhi ta, khitlâh liata reih awpa hluhpi aw. Chalâsa chata a hiapa ta tazâ, Abeipa bie pathaihpa ama vaw reih hapa, Samuela hry tawhta ta ama vaw chu. Samuela he hrypheipa châpa ta, ryureituhpa châpa ta, thie thaipa a châpa. Cha liata, Samuela hry tawhta ama chu awpa, a biehrai pathaihpa Jonathan ta vaw reih haw tawhta ama chu awpa cha, ta Samuela ryureituhpa, ama daihti liata Israel râh zydua liata ryureituhpa châ. Chatawhcha thie thaipa châpa, hrypheipa châpa, pathôh pakao ta, a hriapa châ ta. Cha liata Samuela ta reih cha, a hawh bie chu ama chu ha, a hawh lâ ama chu ha. Vaw reih la. Cha hawh nama pahneipa châ khiah cha, nama reih awpa châ khiah cha, a cha thu vaw ei na ta. Cha chata reih cha, corruption a tao ma, a vuna a tao ma, a vuna tao kha châ, bie kha châ, mi tu tao pha kha châ tao ma, liata ei vu, vaw reih. A vuna a tao ta nama pahneipa châ khiah cha ei vu hawh ta, nama pahneipa zydua cha a thôh khai tahpa ta, a pahu ei, Israel chapaw no. Khazia ma khata pahu ei, khata reih ei tahpa châ khiah cha, Israel nota a bie a haw ei ta, Saula a pathawtuhpa ta ama vaw reih ta, kha kha Saula kha a bie a vaw châpa awpa châ ta, chavâta ryureina kha Saula kô liata charge a hlâ hapa châ Samuela khata. Chaticha cha charge a hlâ awpa liata khata, he a pathawtuhpa a bie a vaw châpa awpa na vaw thlâh awpa hmiakô liata nata, Zehôvâ Khazoh hmiakô liata, nata râh zawpi hmiakô liata, nata kei hmiakô liata vaw reih u la. A dei leina ma, corruption, chata cha a tao ma, a tao awpa ta ma, vaw reih u la, a thôh khai, tahpa ta. Râh, Israel râh he, keima châta na chhôh kha ta, phahnô reina châta ei la hawh awpa ta ma, vaw reih u la, a tahpa na va châ. Corruption. A bie châta Israel râh ta, a khei zydua, a khei za la chi, a bie chhipa a hapa za hawh kha, tu zy hawh kha châ khiah cha, cha sala ma cha a la vei. Phane liata, hai bie reih ta, a do bie ma aw ma ta, cha hai bie reih ma ta cha, hai bie reih ta, vaw reih u. Ryureituh châta. A tao aw, a tahpa tao lei ta awpa ta ma. Tao awpa na tahpa a tao haw za awpa ta ma. A do bie ma awpa ta ma. Hai bie reih ta. A na patu bie chi ma, a hai bie reih na patu awpa ta ma. Vaw reih u. Tahpa ta a pahu ngai. A pathôh liata pahu ngâ vei cha, a pahu vei cha. Khei hi khei ta, khei khi vei va thi ta ryurei ma. Injustice a practice ma. Khei khi vei va thi ta ryurei ma. A phahnô chhôh kha, a phahnô za, phahnô chhôh kha za, khei khi vei ta tlô ma, khi nama râh no, khei khi vei ta tlô ma, ma pho ri cha, khei khi vei ta tlô ma, ryurei ma. Abei ma châ vei va hmia rô vei no za, ama hmia mei vei ta ryurei ma. Sipho ri thi vei no, tlô bai vei ta ryurei ma. Vaw reih u la. Cha hawh nama hnei châ khiah cha vaw reih u la. Vaw phuh u la, a tah. Chakhai tawhta, a pha palihna liata, panô papâna va la ma, reih u na tahpa panô papâna bribery, panô papâna va a la ma. Panô papâna va a la va nama pahnei awpa ta ma. Hei cha tu thina aw vei ta nata, kho nama khei za tu thina aw ta, panô papâna na vaw pie vei chi a la va awpa ta ma, ei hlâ va awpa ta ma, vaw reih u la, a tah. Cha panô papâna chata, a mei a pachu hawhpa châ. Rao Pachinina beiken 13 châ 8-na liata, ama hmô hawhta, panô papâna cha, bribery panô papâna cha, a lytuhpa mei na pachu hawhta cha. A lytuhpa mei pachu ta, a deina na ngâchhih ta rai hre thei khao leipa ta, panô papâna va a vaw pietuhpa kha, khei khi vei thai khao. Kha panô papâna vaw pietuhpa cha a dei leipa, a deipa liata châ chôta, a mei na chu ma pa pu thi khao vei, pu va chi khao vei. Chavâta cha hawhpa cha a châ, panô pa na la ta, panô pa chata a mei a pachu hawhpa a châ ma, vaw rei u la, a tah. Cha hawhpa tao tlâ chi. A vyna tao lei chi ta, hai bie rei bie lei chi ta, khei khi vei hni vâta ru rei lei chi ta, panô pa na la tlâ chi. Cha khei cha, a sathaotuhpa, a bie a vaw châ awpa Sawla hmiakô liata cha cha nama phu chu, ama châ thei kha. Khazoh chôta thi, zawpi chôta ama pahno. Nâmo tlao ta, a dei na kha ma hi na ta cha, nama vaw rei hapa châ chu. A dei hi chi a. Samuela, a deina kha, a pahno kha pa pali ma. Pakha liana chata ama Samuela kha cha, a deina kha ama ta pahno. A deina kha ma tu ta ma tu ama nama ta a pahno. A pha nei liata, a bie a vaw châ awpa Sawla chôta a pahno. A thla awpa chapaw cha, chapaw ngâchhihpa chata, a deina ngâchhih ta rai he ma châ ta, a pahno. A pha thu liata, zawpi ta ama pahno. A râh zawpi ta. A deina pa, kha ma tu lei ta pa ama pahno. A pha pali liata, Zehôvâ Khazohpa ta a pahno. Pahno tu ma pali ama Samuela. A deipa, ngâchhihpa, a châ. Atanoh, eima râh liata, ryureina, Mizoram ryureina châ sy, India ryureina châ sy, Council liata ryureina châ sy, VC liata ryureina châ sy, awnano liata ryureina châ sy. Samuela hawh heta corruption tu tlâ ma, hai bie rei tlâ ma, khei khi i vei hi vâta hei tu ma, panô pa na la ma. Chavâta, ama chhi khapa no, a pahu ngâpa, ama vaw pati tala, Mara he tho. Cha ma vaw pati tala Mara he a dei. Cha ma vaw pati tala Mara he a pha awpa a châ. A vaw ngia lai sila, Samuela he tawhta ama chu kaw. Ama vaw ngia lai liata Solomon chhôhkha ta, verse ta vaw rei kha. Ryureituhna zy ama ru daihti liana khata, Khazohpa châta ru a reipa nama châ zy kha thi ma. Tahmâ ma council office, AP liana chhôh ta, sawhkhâ raihria cha, Khazoh raihria cha, tah ta, lai ka tu ta ma tao. A ru ngâsâ, a pha ngâsâ. Khazoh châta ru a rei la nama châ lei zy. Cha cha kha pahno la, pahno la, a pei ngâsâ ta ta, cha dei ngâsâ ta ta, a dei ngaitapa na ngâchhih ngaitapa ta, Khazoh chi chu ta, ru nama rei awpa châ tahpa ta, zikô a rai. Chata Mara liata, Home Mission ama chakaona, hleizy nei châ ta, heituh ta, ama chakaona awpa liata, ama thatlô thina awpa ta, ama field a y chai ta, pha pali liata ama, pha kha liata ama politician no, a pha nei liata ama sawhkhâ raihria no, a pha thôh liata ama contractor no, a pha pali liata zawpi. Ama politician ama tah liata, pastor nama châ chhao ma hu ra, awnano la ta chi no, chhao kha liata a kaw hu thei ra, nei dei ta cha la cha, khata za cha, pastor ta, machâ la cha cha, a vaw vei paw ta, ama kaw rei lai awpa châ aw ta. Ama politician no, Mara no, thâtih, hleizy nei châ ta, heituh ta, Home Mission ama hrei thina awpa la cha, a ngia tu chai sila. Khizaw liata, politician nei nei pa, aw ei ta. Politics nei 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 chu a, râh hmâ fipa la no liata cha, member no ta, Political party liata member a châ mawh ta su thu ei ta. Chata, ama party liata candidate no, ama tlei thina ta advertisement zy, TV zy, banner zy, nata, a tlô nei ta, hmâ awpa peimawh zydua kha, ama member no ta su thu bu. Ama râh dei kha cha, a bu ti la ta. Member no pali ta candidate no tawhta su, ama hnei mi si. Râh hrei la chô vaw thai. Member no su thu ei. Candidate no, ama candidate tlei thina. Motor hire na zy campaign vaw chali na châ vei. Election ni ta ka hluhpi hluh va cha. Ka hluh zydua châ kha ta la su thu. Ama pathupa ta, ta dei khu vei Mara liata. A tlô ama pathupa na. Zawpi vâ tlâ kei ta candidate no tawhta su thu ama hnei si vei. Keimo ta candidate bu châ va ta, keimo kha ama tawh kha ta su ama hnei si. Kha hmei tlô ma ama hnei si. Atakô ta tlôna kha, Mara râh liata tlôna history a vaw hawh zydua liata kha hmâ chai kô, châ khei ma thi awpa a châ. Bie kha liata, pathupa pali ama vaw pie ta cha, pakha ta, lucky chhao a hmâ awpa ta chai sala, lucky he a hmâ, ama aw thua. A phusa fe fe ta, ama chali zy, ama awna ta thâtih zy ta rei. Keimo la tu tu ta, ama hei vaw tlâ vei, châ sala chô bie hluna sa. Rai ta ama pha zy awna, container zy sawhkhâ rai zy, dakhâ rai zy, nei nei va. A pocket money ta ama pie zy, awna, tahpa ta ama rei, nâmo nama pahno vei aw. Cha khiah cha, pathupa pali, candidate liata bie kha liata, lucky he fa hmâ châ khiah cha, laza kha, bie kha liata ama hmâ kha na cha, rachhô. Bie kei bie pangawh châ khiah cha, la 250. Cha cha ECM kô kha ama budget cha. Cha cha hâta thei nei liata ama lu khai. He hawhta ama phi la châ khiahta cha, a tlô hi na, vaw tlô mawh sala, vaw aw hi mawh sala. Cha, a hluh vei, a aw vei ta thi châ vei. Chavâta Mara ta ama pahno khao leina pa, pua lu ta. Mizoram la châ, Mizoram People's Forum zy a tlô vei ta, Mara liata deikua cha aw zy vaw hnei tu vei ta. Keimo hawh ma, Mara la a sao ei ta su, ama hmâ ta a ngia vei, châ sa fe ta pahno, pahno. Ei ha ta tu pha vei la châ ta lo. Châ lo Krizôh râh la châ. Krizôh râh châ pi ta. Kha la tu pha vei aw, a pathai vei aw, a pha vei aw la châ ta lo. Cha liana chata, a pi kawpa, nei chi Mara la ta Mara la ta ngiachhie chi kawpa, deikua cha hia cha. Mara liana cha, ama politician nata, ama agent nata, party chhituhpa, a hluh vei zydua he, awnano chhituhpa ama châ pa. Machâ khichhao cha, a kona paw chhituhpa. Kha no kha vaw châ ei ta. Hnabeiseihna sa ngâsâ. Chata awnano chhituhpa ama châ pa chhei chi khiahta cha, a pha pa mei la, a deina ngâchhih ta, tlô ma chô e. Ama face tahpa ama vaw hnabeiseih. Châ sala, cha hawhta, a vaw châ khai leina pa, a vaw aw ta. Chatawhcha, a zawpi vâta chhupi, ngiapâtuhpa a tahpa sai ama châ. Ngiapâtuhpa a tahpa sai ama châ nei ta, candidate no tawhta, nama agent no tawhta, tâkâ a hawpa, contract a hawpa, sawhkhâ rai a hawpa, Promotion a hawpa, transfer a hawpa, ama vaw aw cha, ama reina dâh ta, ama awna. Cha hawh ta ngiapâtuhpa ta ta ro pi ta, ama vaw a zy, ama vaw ama zy cha keimo keimo a zy ama châ. Cha dy he liata cha ama vaw. Cha khia cha khi the. Hreizy lei châ ni peituhpa ta, Mara rei Krista mei, ama paruna sa thei khao. Election Commission ta pasai leipa ta, Khazoh ta pasai leipa ta, ama ngiapâ ta pasai lei. Thaina ama seipa ti ta. Cha thaina ama sei liana cha, a nia dei no, cha hi ta nama tei a. Keimo a nia dei no, cha, ama vote ma, a nu ta ma thao ma. Sâkha sâli ta ta mu lo cha, ama thao ma ta. Cha sala, awnano liata ama pha vei no, awnano chhituhpa châ no, pôhpa chhituh no ma, tlao ama vote ma, a ru ma, ta nia. Na hreizy lei châta chapao thei khao pi ta. Amen. Hallelujah. Amen. Cha cha khei ta nama tu ba. He, a tlôna pathaih leipa, mei no rei ta vicious cycle ama tahpa, he ta pahih ngâ la pa vei, chi pachu aw ta. A chi pachu thei aw cha, ama awnano cha politician aw cha. A hrei no zy cha, vaw dang cha mi pa lai chu dang le, ma cha cha li li ta. Pahnei thai pa chu cha sa ma la ka ta, tlô vaw nama ta chu ta. Ma cha no zy cha ta. Kei la, a dei na ngâ chi na ta campaign. Vote right cha li aw na. Vote cha li li ta, a tlei li va cha kei ta tlei li ta aw. A ta ngâ pa. Ma cha politician no. Cha no ta ma vaw lu hrei ha ti te la, ka vicious cycle. Vaw zy vaw na cha li na va ka ma chi va chim thei. A bie si na. Hei hi, a daihti lei ta. Pahnie thei leipa, a vaw châ ta va chu ta. A daihti a vaw châ ta ta. Palôh fei a ta ta. Khazohpa na ku na ta, morning ta ta, ka mi ta, bie rai ta, ma châ ni ta, ta pa ta reflect la. He, a dei vei. He, to he ta la, tu khu aw va na. Ama kaw ta thina va kha, kha kha, ama hmâ fina aw va cha cha. Politician ngâ chi ngâ sa va pakha, lô vaw pakha. He ta ta na ta. Lô vaw he cha li, lai ta cha li li vu la. He pi sa la dei na va ta, fina va, campaign na va, advertisement ta, banner zy liata, nama hro ta cha hro ta cha hro. Kha kha cha Election Commission of India ta, hro aw va zia ta va chu liata, a tu thi e thuan. Nei di kha cha vote cha li pa. A ta ka ta tlô, a contact rai ta tlô, a sawkha rai ta tlô, a promotion ta tlô, a transfer ta tlô, a khei haw ta tlô ma. Vote cha li va ni fe ka he tu khu li vu la pa vi. Tu khu li cha pha ngâ sa ta ro ma. Ma khei ngâ sa ta ro ma. Party hrei ta vaw tu ban ta cha, tlei khei ra tlô pi ta. Cha van cha ta. Tu li thai cha khu vian ta a bu. Party hrei ta ku va to cha. Chi kem tlei li ke cha ra va ri thai cha khu pi va. Tlei khei ra tlô pi ta to cha. Cha lo cha. Chapaw hrei ma tu rei sala. Chapaw hrei ma tu rei sala. Kei he chapaw hrei liata khu na. Kei lei na nei na. A ta ngâ politician no pi. A hrei lo tu ta ngâ ko rei sala. Kei la tu thei ma. Khazohpa na cha. Awnano cha cha, ngiapâtuh na cha. He mei tu thei na. A ta ngâ politician kha. Ama hnei aw va, pi ma cha haw, ama vaw hnei ti cha, Samuela haw, ama vaw hnei ti ta, ama râh he, a kaw pha aw va, a cha. Tawh cha awnano member zy, pi zy tu lu kho. Sakhi pi lia mo la, a châ tu lu na ngia sa, hei tla la châ lia thu. Cha vaw ri su ama vaw châ kei cha. A tlô dai kei ta, ta ka cha vaw pi ama vaw châ kei cha. Sawkha rai cha vaw pha tu va. reipahmô ama awh châ khiah cha, contract rai châ vaw, reipahmô ama awh châ khiah cha, promotion châ vaw, reipahmô ama awh châ khiah cha, transfer châ vaw, reipahmô ama awh ta châ khiah cha, he daihsa ta ama he pachhie bâ ta, cha cha kho châ vaw ta politician. Cha hawhta charity aw ta ma na pachâ chi, ano ngâ ta chi cha. Cha hawhta kei châ bâ na he, kei ngiapâtuhpa châ la he, na pahno bâ ma haw. Atahmâ châ bâ sy. Cha khiahta Mara a kaw dei. Atakô liata tlôna aw liata, chapi liata no taopa, pha taopa, keimo ta school pakiasapa, ama hnei ta aw taopa. Aizawl tawhta Mara la kha awpa cha, ticket ama chari khei ngâsâ sa, sumo ticket kha. First ta chari aw kha ma chi. Cha sa, ama first paw kha, a du kha, kei la paw chi ta. Kei aw khei khai lei ta cha ba cha ta, kei ta kha ta ta na coffee ha, vaw cha paw cha. Kei ta kha ta ta na coffee ha. Keimo ta kha, paw chi na pi ta ta na coffee ha. A vaw aw na cha vaw thai. Cha sala, sumo ticket na cha hi, na cha lei thi ki la. Atahmâ na palôh sa na sa. Hawh kha, ama paw hluh lai khiah cha, ama chô kha liata hawh kha ama pha no pachu ha sila, ama pha chi no pachu khai ha sila. Cha hawhta ama paw hluh lai khiah cha, Mara he a kaw dei kha thu lai awpa a châ. Rurin daihti, ama dei paw no, sawhkhâ tui ta, ru ama rin daihti ta. Su, Samuel hawhta nata, Pepaw ta, Solomon nata, rurituhpa ri hawhta, ruri awpa a châ. Adeina nata ngâchhihna ta, ruri awpa. Atlô liata vaw dei sala, atlô liata a dei khai tawhta, ruri liata cha a dei pâ sala. Cha cha ama ru mission. Thatlô chaina awpa, Khazoh bie promotion awpa. Ama râh liata a vaw ngiapa no, chi hreipa no, ngiapâ leipa no, Hindu pa no, Musulman pa no, Buddha pa no ta vaw hmô lia vaw hmô aw ei ta, ama kaw ngiapâ khei la awpa cha. Ama council liata ruri na dei zy, a pha zy a hmô pi ka la na. Cha cha la, ama ngiapâna, Khazoh lam pahno khei na awpa. A mia chhao Khazoh, Khazoh thao, Khazoh lei tlôna vaw châ thua, ama kaw ta thina pa a châ. Mizoram liata cha opposition bie nata ruling bie ta cha, aw bu, Mara râh liata chhao, aw bu, râh phei la, râh ma phei la chhao aw thai vei. Ama kaw thei hawh châ khiah cha, sawhkhâ na tao khata, ama râh chhao zydua ta a khei a ngâ ta ta la, development ta, he zydua la phi khei. Opposition lâta MLA tlô ma, MP tlô ma, MDC tlô ma, awnanopa bie kha, ri pakei vei, pakao vei vei. Keimo cha, eima râh luhpa no taihta, Mizoram liata, eima Chief Minister na Minister no zy taihta, opposition bie nama châ khei ngâ la ma, nama bie he chôkai ta nama khei ngâ la ma ta ko. Cha politics a vaw hnei ta ma ru cha. Cha khei cha mei chai ta ta. Mizoram zydua kha a khei a ngâ ta ta ruri awpa a châ vei. Ruling no awnanopa bie cha pha vei awna ma châ ta na ta a la chi ko. Ma politics a vaw hnei ta ma ru cha, cha tu. Opposition bie, ruling bie ta aw thai cha vei. Ruri aw ta ma ru no cha, a khei a ngâ ngaita ta ruri aw ta ru lam cha. A mia vaw ly no lei zy chhao ta. Hmah pina patlôsa, phei pha patlôsa awpa ta, a tlô lam cha. Kha kha, ruri liata, ama vaw pu pi ta. Ama pachâ awpa. Home mission. Thatlô ngâsâ ta, ama hria thina pa a châ. Ei kha cha, KNP no, KSC liata, pakhopi nei chhao ta rei ha ta, ama râh liata cha, Saikhia zy chhao ama rei ta. Râh rupa, ta, ama rei ta, râh rupa. Râh he rupa thai vei. A bie ruri daihti a châ ha tawh kha cha, He Mara râh zydua lei he a khihna râh ama zydua ta ama hnia râh a châ. Keima râh châta nâmo râh a châ, a ru vaw thai vei. Cha cha sawhkhâ ta, custodian ta, sawhkhâ ta a vaw ta. Cha cha, pie aw châ khiah pie aw ei ta. Sawhkhâ châta hmia lâ châta nama phei khiah na khiah phei aw ei ta. Cha project châta nama tao khiah na khiah tao aw ei ta. Ama pahno râh ma ta nama phei khiah na khiah phei aw ei ta. Ti phana ta nama tao khiah na khiah ta cha, pahlu aw ei ta, reserve aw ei ta, conserve aw ei ta. Cha cha na pina ta cha râh ru vaw thai. Mei cha râh ru, râh ru vaw ta châ. Râh ru vaw ta na cha, kha râh ru kha he chi chu chai la, sai chu ei ta, a ru ta aw mo sala, hmô mo ei sala, a ru vaw thai vei ta, kha ri ta ta. Samuela ta cha, Israel râh kha bie kha ma ama châ kha la, a khei khi lei no pi ra vei, a khei a ngâ ta ta la, ru a rei. Mara liata cha ta ma phi la ma châ khiah ta cha, he la liata cha, he Mara râh zydua hi, pahrâ ki ta ta la mi kha ei pa. A tlâ pakulu zydua hi mei kha ha pa châ lai ha thu. A châ pa pakulu zydua ma mei kha ha pa châ na ma ta. He ta ma phi lai la ma ta châ khiah cha. Chavâta, râh tao liata deina, nda ngâchhih chu he, ama pachâ aw. Thei kha ta, ha te sa ta he ta râh mi lei ta. Thei kha ta cha, ama lu nu no ta. Cha li ta ma hi li ba Mara liata ama aw ba. Cha cha, injustice, a dei leina ba, lai ngaita ba châta. Samuela ta cha cha hawhpa, aw kha sy, Israel râh liata chata. Mara liata chu li heta, cha hawhpa aw li aw chata, ru ama rei awpa ta, rai ama hria awpa, peimawh ngaita kaw. Cha cha, politician lâ tao ta, politician lâ châ ta, commission pha ngaita ta, ama hnei theina ta, vaw châ sala. A finance sawhkhâ rai hria ba. Politician no cha mei no rei ta come and go ti ta. Ama bie chu ta kô mo ta bie hmai ta. Officer no bie ta kô sa thu, kô ki, a bie kam cha. Chavâta, experience a hnei ma leipa, he awzia pahnei ma leipa, project a pahnei ma leipa, politician no cha, officer no tam khei khei, ama phalei thi, ama dô vei thi. Officer no sawhkhâ rai hria no, officer no a lei chu, a dei awpa peimawh ngaita. Ama hnei la kha, article pachhei ta rei ta. A vaw ta, a vaw ta pachutuhpa, a phei la vârâh kia vei ta kha a rei vaw. Thata ei chai ma ta. Office liata chu thata ma ei tlua, council office liata chu thei kha chu ta. Chata, thata na vaw ei va za, ama. Chalia chata, Mathai bie 7 châ 21 dâh kha, ta vâ châ ei ta. A bie va bie va na ta mai mai ta vârâh kia bie vaw ei ta, ta mai ta. A paw khei va, a tu lei ta na vârâh kia. Cha khei cha, thao 7 hu ha ta. A vaw va ta, 70, 71 ta pie va ta, chapaw pahriasa ta, ama kha rai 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 ta hria lei va ta, a tao va tha ta, thao 63 a lu va cha, paw khei va tao va cha thai ma ti. Châ la sala ama ta, cha la cha na châ kho vei. Paw khei va cha thai ma va aw. Sawhkhâ ta pasai ra vei, vaw ta pahriasa vei na. Khazoh ta pasai ra vei, ama ngiapâ ta pasai ra vei. Pachutuhpa châ va châ khiah ta cha, a pachuna rai kha te ma ma sa ta hria aw. A chakao ti no châ pathai sa ti châ lei ta. Ama hrei zy nei châ chu paphasa ta. Khazoh la chi tha aw ta. A hria aw. Mara liata pachutuhpa châ tlôh pi ta. Pachuna rai kha ta, hmei hria pahâ vei la. A vaw hluhpa tlôh. Kha te cha Mara ma phi thai aw. Sawhkhâ school pi te ma phi thai aw. Mara liata sawhkhâ school, school ti no châ rai thai thai khao lei vei. Pha hawh ta la pachâ ta su, sawhkhâ rai hria ma. Ama sawhkhâ rai kha dei ta nama hria. Sawhkhâ rai hria chi ta, pachutuhpa na châ vâ cha, kei ta pachutuh chi ta, nama mission cha, na pachuna vâ su ei kha cha. Kha liata ngâchhih ngaitapa ta na pachuna vâ. Na hreizy nei cha pha ngaitapa, sakhuti no ta ama cha hluh vâ. Khazohpa chi na châ vâ ama cha hluh vâ. Atema na châ vâ ama cha hluh vâ. Kha kha na mission cha. Kha kha na sakhuti no, na chhihthana aw pi cha cha. Kei kha liata na chei chei chi cha, pastor na rei ma khei. Ama vu ta ma phei ma, a vu vâ la ma chua hi ma ta. Cha tu, cha cha tu pahnie ba cha ei ma ra he. Khasi pa ta rei cha, Khasi râh liata chui vu, ha ma ra thu. Nei de Khasi pa ta rei cha, nei ko ni liata ko te um ko, pastor ta rei ko ma thi he ra ta, NSG copy ni nei ta. Ei kha cha inspector ta, school inspector. Chata, cha liata, chata, thai chai ko pu tu, chata, ma kha school ti no ka thai chai ko pu ta. Mathematics ta, vaw rei pa ta. He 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 problem ei vaw solve teh, ei vaw tu teh ta ta. A patlei vaw tu thai, thai na, thai na ta ta. Chana ta, problem thai ta vaw rei hi ta. Mathematics thai ta vaw rei hi ta. A panei na vaw pu tu, nama class ta thai cha a panei na vaw ta. A pakha na vaw pu lu ya, a vaw pu tu kha. Khazia na te vaw pu ha chi ta. Tahmâ na vaw pu lu ya, panei na ta vaw pu lu ya cha. A panei na me vaw pu cha ya cha ta vaw ke chi liu ta. Tu zao tu na vaw tu he bi mo ta nai vaw pu ya ta vaw. An ta ka ta. Pachutuhpa na thi ka ta. A hawm hi, hi ta master ya hawm a, pachutuhpa na ta sa ki na sa ya. He, a haw ta na tu he, na chu liata action sa la. Action lei thai cha chi. He haw ta, na outside he, pachutuhpa na sa. Action na la bi ka la. Kei he pachutuhpa dei ta cha lei ta. A me fo vu ta, a cha na cha ya ta ui. Nama vâ hi ta cha. Kei chu he inspector dei ta cha lei ta, me fo inspector ta na vaw tu ma cha ma. Cha vâ cha ta nama vâ hi khai chu. Cha no du he cham tu le ma le. Mara le ki. Sawhkhâ school pa thai na ma. Ma hawm mission, ma chi. Tahmâ papu he aw. Sawhkhâ rai, a bill ta miah pie va. Sawhkhâ ta miah pie va. Ama hlao a phu ta ma hria va. He, ama no ta no chi chu pu la hawm ya lai aw. Hlu vâta pastor rai a ngia va mei li te la. Hlu hmô nai ri aw le cha. Pastor châ ta hlu hmô cha aw pha ve su, aw su ve su. Hlu vâta, hlu hmô pa aw ta pastor chakuna rai a ngia va. Missionary chakuna rai a ngia va mei li. A nei li ta cha. Ama hlu na ta a phu ta ma hria. Maniah employ tuhpa, rai maniah pie tuhpa, awnanopa ta maniah na pie sie na aw ta, ma hria. A awpa maniah ta liata ma aw châ ta, tu awpa maniah ta ma tu aw, ma phu na ma tu aw. Cha hawh cha ta, sawhkhâ rai hria zao tu chu, rai hria zao tu chu. Ama hlao na a phu ta, ma hria aw. A dei na na ngâchhih na ta, ma hria aw. Eima ngâsâ. Sawhkhâ rai hria, office a daihti ta tlô ta, a daihti ta ta, ama bâ ta aw pa. A cha. Rai hria aw zao pending liu ta ma hria cha haw. Aw kha ma ta sawhkhâ sôh mi ru cha vei. Ball pen fa kha ma ei la ma chi cha vei. Paper fa kha ma ei la ma chi cha vei. A dei ngâsâ ta. Sawhkhâ sôh mei aw pa, ma hria aw pa. A cha. A fa thu no contractor no. Contractor ma awm aw lei ma ta za he ma hei lei va ta contractor he râh chakuna cha ta peimawh ngaita aw cha. A châ cha development rai zao lu contract rai cha. Tahmâ nei nama first power, project director cha lia cha aw ni kha cha office liata, a pakao pi ta. A hlaopa na awpa, Mahila ki ta aw no zao, KNP branch ta aw no zao he, contract pi khu ko ta. Amei pakao ta na ko mei. Ama parao khai ha na. Râh na ama parao khai. Atakâ phu no ta tu he ta ti tu la kâ ta vei he khao thing ta tu he ta. A chhi ta tu te khu vei. Chavâta ngâchhihpa, contractor ngâchhihpa. A pha ta rai hre pa pi tu. Pa hlawhpa hlawhpa no ta tu ta khu râh pa pina a parao. Cha sala tu thei lei ta pahnei. Chô la ta politics pressure ta aw chi nyo ta ka pahnei. Chavâta chata tu thai na ba ka aw khu ta vei. Awnano chi a châta, cha kô liata cha, mo phuna ba aw. Pakha pi vaw tlô pi ta, sawhkhâ la bu nama he bu. Ta sawhkhâ khata, no no cha ma sa KNP pakha pi, Shillong liata KNP pakha pi a râh pu lu, KNP pakha pi vaw ni Shillong liata, KNP pakha pi tu na ta, la pangawh pi ta ka reithai cha bu vei council liata, Mizoram sawhkhâ liata chô. Chata châna cha, khataih a châ ma phi chhao ta tu ba lu. Phi chhao ama tu nawpa cha, ECM High School liata field repair nawpa châta na, ta khata, ama rei ba lu, ama phi chhao ba ka bu. Pachâ tu. Hai ba ta pakha pi patlô, cha ba ma thai. Hai ba ta pakha pi patlô ta na châ. Keimo ta sawhkhâ ta, hai ba ta hmei ta pusa ta na châ. Cha, chata nama lâ thi cha nama ko. Sawhkhâ ta pi ta nama lâ na ko. A pachâ kha ba ta su. Awnano ta sawhkhâ he, pamei sa ta mo lei, pa corrupt sa ta mo lei ta ba. Kha ta ma pachâ kha aw la. Pim. Cha kô cha rei tawh ta. Chata phi chhao ba. Sum hana ba phi chhao ba. Tu lei aw za ka rei tawh ta. Chata ei kha cha Mara lu thei kô na kô hi ta. He he na rei ba dei na chi te la, ya nei ke ka cha, a lei thai no na ba tawh, ya tu lei thai no tawh, ya tawh cancer pa ka, cancer na ba ko fa ta, Bombay la fi khio cha ta, ma, cha ko la cha fa le ta, ma officer ta, ma politician ta, ma, cha cha, ama cancer, thei nei la fi na ta, ta rei thai cha ko le ta, khu ho ta ma tu, tu ho na ko he, kha development kha, tla ko ma rei la ko ba ya. Cha cha khia pha ma ti. Aw kô cha rai khia cha pha ha vi ma. Pha vi. Ka zei du vi la cha. Sawhkhâ du vi mu cha vi. Ka zei du vi la cha. Anania nata Saphira ko. Pite khata. Ama râh sy na ba, ama phi ba ha nei kha. Kin du vi li vi chi kha. Ka zei du vi a, thlau thai du vi a ta vi kha. Ka zei du vi la cha. Chavâta chata, ko tu na ko cha ve. Ama reithai aw ta. Cancer, cancer treatment thei nei la phi no ta reithai aw ta, bu thai aw cha, okay cha bu tu. Cha aw li ba cha, phi chhao ka la thei ka la tu cha ve. Ma ta pa ba cha. Mara liata cha hawh, lu ngâsâ, phi chhao dei tu ba, padao dei tu ba, lu ngâsâ. Chata sawhkhâ rai hriam no, ta sawhkhâ office liata châ ta, ma vaw lei pu hi, ma vaw lei pu. Mizoram liata châ ta, tahmâ ta châ khao ma hei li na ma, ma council châ châ ram ma hei li ba ta. March thapa, nei kia nei chi nei sawthu, nei sawthu, nei khar chô liata cha, nei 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 thu ta kem fa hra, motor la kem tu thi na. A châ ta ka ko pu chi ba ka, ama no ka rei ba ba bu. Paper liata ta la pi kam chu ba. Paper liata ta la pi ka chu chai mai ta. Paper liata ma tleu. Kem fa hra ma tleu. Pa Delhi tlâ liata cha, Aizawl tlâ liata cha, lâpi aw ha thu, paper liata aw, a hmeiseih ta ni ka cha, aw khu. Tripura Chief Minister ma rei tawh kha, Khrizaw kha, Mani Shankar tawh kha. A pakui nama ta, ta ka lai kha, ama Centre ta a lie la ta action kaw la va chi ta zia ma, nama hmâ vei. Ama kaw ta cha. Hmâ hmâ ma châ khu vei. Hmâ hmâ ma lei nama khei châ khiahta maniah kawpi tei mo va ta pa ta. Khei ta ma, tao châ châ ta maniah kawpi ta hmâ hmâ kaw. Hmâ hmâ nama khei châ khiahta la, raihriana message nama khei châ khiahta maniah kawpi tei tu. Vâ ta ha ti, a padi he, a padi ha. A pi chô, hmâ leipa keima na pi chô, ma rei na na. Ama hmâ lei châ khiahta pakhy tu. Keimo dei kha châ ma rei ta ta. Pi chô kha rei pi ta. Hmâ haw kha ta. Hmâ haw kha ta tu pi ta. Hmâ haw kha ta pangia pi ta. Hmâ haw kha ta tu zao tu la pocket la pasa pa la ta ni. Home mission ama flag. Mara lia Mara chhôh lia chakao ni. Ama pachâ fie aw, ei ngâsâ. Contractor no na, Khazoh, sawhkhâ ta a chhi cha, 170 Mara chhôh raihria sala, 30 he, America no ta ama thu no cha se ta pi ta la, sawhkhâ ta cha chhi ni cha. Cha sa Mara hawh liata la, 30 ma hria ta, 70 a thu aw ta la ma cha, cha rai pa thai cha. Thei kha hi ta, pakhei ta, contractor la sa kha ma, contract la sa kha ma vaw sa. Cha contract la sa kha ma hmô aw cha, politician no nama cha a tao ta. Nei di cha a mei mei ta tu lei hi ta. Contractor a hawh mei ta ma thai hi ta. Cha mei cha ta tu hi ta, ta contract ka hmô hi ta. Ama ta. Ta contract hmô tu tu va. A politician cha ma cha, contractor cha ma cha va. A rai cha cha contract hmô tu tu kha ta. A rai rai ta hria lei ta. Lâ sa kha ma ka lâ za cha ri ta chu. Lâ za ni. Rai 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 hria lei ta. Lâ za ni ka a la. Khrizaw a ta chu na tu cha pho chu cha tu. Khrizaw a ta cha. Rai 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 hria lei ta lâ za ni a lo khu na. Tao cha lâ za chi ta cha lei mo ka ta. Rai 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 ta hria lei ta lâ za chi ta chu. Cha chu cha, rai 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 hria lei lâ za ni ka tu ta. Khrizaw a ta cha pa lo ki. Tao cha ta, a pathu lu ka ta, lâ za pangawh ta zy. Lâ za kha, a la lu. A papali lu ka ta, lâ za pangawh ta hria ta. Lâ za pangawh ta hria ta. Lâ za nei lia thu thei lu hi. Lâ sa kha ma ta. A thu chai ta lâ za thu chu dam ko hria cha. A pha thai na ba. Cha tu. Ama hi da zong la pi cha. Ku kha la ta ku kha a ru, a ru cha pa. Cha lu hi le ta, atanoh, ama aw. Contractor no. Contractor a hria, a chô chô lai chu. A di ngâsâ ta tu aw ta bill ta maniah khei. Zawpi vâta, chua dei khum pi. Mara râh he, he hawhta ma fie va châ khiah cha, khizaw liata raihria lei chaipa, chi phei la ta, ma ku lai na pa, a nu ta. Cha khalu pi cha na, ei ha na ta vaw la lei bu la cha hawh ma châ ta ma va châ khiah cha. Kha council office hu la, ama lu khei ma ta, hu la hu la tu fi fi tam fi na. Ama thu na. Voter chazie hi nei na. Keimo voter chazie na hi a zawng ka to. Politician lo ka. Chu lian tam ka ri chu. Ka khu ho ma la to ta. Kha ka ma ko khiu ku la. Ama lu ma tam cha. Zawpi vâta chua dei khum pi. Ma fie ta. He hawhta ma fie la ma châ khiah cha. Ma home mission. Ma fie awpa. A châ. A châ la, a vaw ngia lai pa sila. Ni la chu le ta ri hao ta pan hei ta ri tlao ma. Disia pi hao na, pi no ha ring kol ta ka ta. I kha cha pa kau pi ta, ka pan cha vision lo ka ta. Office liata. Pastor. A dei ne na ngâ chi he. Pulpit to he ta. A chô le za he ta ri pa tao hi la pha hi ma an ta. Aw, mi sa le, mani na kawma. Khazia ma cha cha, ana chhên châ chi. Kô 29 he, raihria bâ ta ama hawh pi ta, ano deikua cha compensation piena liata court case hluhtuhpa ta, a su mia kha kha, pathôh zy ta chhu ei ta, panei zy ta chhu ei ta, chata court case pahrâna hluhpi awpa ta, raihria thao thei châ leipa ta, ana tah. Cha khiahta cha, cha cha nata, a zuna khâ ma na reikhei, na vaw pakhei ta. O pastor, a su mia kha kha, panei pathôh ta ama chhu awpa châ khiahta cha, a dei leipa cha panei ama chi aw ta châ aw ta. Pha ta nama pachupa châ khiahta cha, kha dei lei no kha, a pha la vei ma a tah ne, a tah. Ama dei lei ta vaw pahnei sala, a pha la vei ma. A dei lei ta, a râh hmeiseih ta, kha ta râh kha hnei sala, tei sala, cha châ ha vei ma a tah ne. Bia chi ngâsâ ta lei. Hindu châna, Krizyhpa Hindu châna ta, he la Krizyhpa pastor kha dei na ngâchhih a vaw pachu ma. Ano Mizoram ta Mara râh liata thâtih pha ama chhih thei na vei na, vei no thâtih pha ama chhih thei na vei. A hlaopa rakha ta no he la ama chhih thei ma. Lâpi a chu rakha ta no he. Ia sa rakha ta no he no he ma ta. Chu pei chhih thei khao pi. A châ cha ma hrei zy la mania pahnei pahre pi. Sôh chhih thei khao na. Sawhkhâ la hrei chhih thei khao na. He hawh Krizyhpa, Krizyhpa no he ta ama hrei awpa châ khiahta cha, cha Krizyhpa cha, zy khei thai châ ha la ma, châ la ma ta la ta la, ama pachâ. Ama home mission, ama fair. Daniel nata ama pho no cha, ama deina ta ama ngâchhihna, ama ngiapâna kha la, Krizyhpa, Khazohpa hreipa, a ngiapâ leipa, Nebuchadnezzar ta paw no. Daniel nata ama pho no, Khazohpa tlô na, Khazohpa deita, Khazohpa hmeiseihpa châ tahpa, ama pahnei ha na, tahpa ama phusa thei pa. Keimo chhao, cha hawhta ku awpa ta, ama home mission liata, ama tei ama vei. Sôh vei, sôh ta ama ngâchhih mania ku ma. Vei va, Krizyhpa va, sawhkhâ rai ma hria la ta ama ngâchhih mania ku ma. Maw va, Mara liata sawhkhâ rai kaw hria va, bank liata kaw hria va ta, ama ngâchhihna mania ku ma. A zaw lei chhao châ thei a, ngiapâ lei chhao châ thei a. Ama râh liata, ama thu tlei no ta ama ngâchhih mania ku ma. A pari a pangawh no ta ama ngâchhih mania ku ma. Theina tu no ta ama ngâchhih mania ku ma. Ama deina mania ku ma. Cha cha ama home mission, eima hlaotloh awpa, eima Khazohpa parônahsa awpa, cha Khazoh, ngiapâtuhpa Krista lâ ama chhi theina pa a châ. Mathai bei 28 kha vaw reih chanei hih sila, Abeipa biena ta maih ta vârâh khinarâh ngia ei. Pawkhei la tlô pi ta ta vârâh khinarâh a ngia aw ei. Cha pawkhei cha Mara liata tao bâ ta sy, he pho zy ta sai. Chata lei cha Mara he, a chhi pathana lei, a ru pathana lei. Nâma nata kei heta, he a ru awpa kaw pha awpa heta, maohphaona lai ngaita ama hnei. Politician ma châ tlai, sawhkhâ rai hria ma châ tlai, contractor ma châ tlai, pastor ma châ tlai, machâ ma châ tlai, missionary ma châ tlai, chakaotuh ma châ tlai, ngiapâtuhpa zawpi vâta ma châ tlai, a deita na ngâchhihna ta hrei sila, pathaihna ta hrei sila. Samuela, ei dei leina vâ, a kaw râna vâ tlai, panô pâna vâ tlai, hai bie rei tlai, khei khi vei mi ta, ru rei tlai, mi tu tlai, nama pahnei awpa châ khiahta, vaw reih tu na, ana hmô ei chia châ khiahta cha ta, a pakao ngâ, a reih ngâ châ sila. Cha cha, ama châ thei khiahta cha, cha cha na, ama home mission. Khazohpa baona pie aw ta. Ama râh he Khazohpa ta baona pie aw ta. Ama râh he pafina lâta nata, baona tei lâta nata, abei lâta, a pangai lâta ma. He a ru awpa nata, a hmô awpa. Ama râh he, ama pachâ awpa cha, ama home mission liata, a deita na ngâchhihna ta, ama kaw hrei hapa, ama kaw tu hapa, eina châ hapa. Atazâ, a bie bie tawhta ma chu, Abeipa ta, a bie pathaihpa ama zydua châta baona, eina pie mawh sy. Amen.